Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput I-69 hold 1 aamma 2. Muminnermi hold 1-iusut pingasoqaaqqallutik siuaqqapput. Hold 2-usut maannamut marloraartut. Tassuuna unammineq aalajangiisuusussaavoq kikkut bronzennanniunnermi unammisuujumaarnissaannut. I-69 hold 2-i uani unamminermi ajugaariataassagaluarpata Qaanaarmiut QSC bronzennanniuttussanngussapput. Matti Frederiksen periarfissarsiorpoq. Kasper Sivertsen isertitsivoq. Isertillugulu. Kasper uani unamminermi isertitaa siulleq. Eqqissiivilluni arsaq isertiallaannarpaa. Hold 2 aallartipput. Hans Otto Jørgensen. Mumereernermi akornusersuiniarnerujussuullutik sukataarpasinnerullutillu ukua hold 1-ertaasut aallartipput. Suu. Sassarnerujussuusaqattaarput sukkanerusumik. Arsaaffiup qeqqa siumut qaangerlugu tikissinerit pisaqattaarput. Unamminermi uani muminnissaq sioqqullugu tamakku takussaavallaanngikkaluarput. Tassa immaqa paasilersimallugu ikiorneqarunnaratik. Sinaatungaaninngaanniit aallartitsissapput Juul Hansen, Puju Sjöholmimut. Kiserngorukkaluarpoq. Matti Frederiksen. Tunniuteriarneqartoq iluatsinngimmat Puju Sjöholmip tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Sinaatungaaninngaanniit Kasper Sivertsen isertitseriaraluarpoq målit uniorlugit. Tassa I-69 hold 1-imi isersimasuupput Atti Frederiksen, Kasper Sivertsen aammalu nummer 9-mi kiatilik Kaaleeraq Mathiassen aammalu Niklas Pedersen. Taavalu hold 2-ni aamma isersimasuullutik nummer 17-imi kiatilik Salik Iversen aamma Joel Hansen aammalu nummer Hans Otto Jørgensen kiisalu Puju Sjöholm isersimallutik, taavalu Kai Henningsen målimiittoralugu. Suu. I-69-imilu hold 1-ini aamma målimiittoralugu Christina Nielsen. Atti Frederiksen isertitseriarpoq målilli uniorlugit. Arsamik ingerlatsiniarnertik malunnartumik sukkatsinnerugaat I-69 hold 1-iisa mumereernermi. Suu. Bronzennanniunnissartik qulakkeeriavissoqqavaat maannakkut. Qaanaarmiut ikani teqeqqumi issiapput isiginnaarlutik aamma neriuutigalugu I-69 hold 2 naligiissinnaanissaat minnerpaamik. Salik Iversen angisoorsuunngikkaluarluni assuuteriittarpoq. Kaaleeraq Mathiassen isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq. Maanna minutsit sisamangajaat ingerlareerneranni Puju Søholm siumuuvoq. Kusanarluinnartumik tunniutingajappaa. Suu. Joel Hansenimut. Hans Otto Jørgensen. Aamma tunniutiarnerusimasinnaagaluarpaa uani taamaalilluni nukipparujussuarnik atuiffigivaa. Ilimanarpoq unioqqutitsinermik kisitsit aamma amerliallanneqassasut aamma. Aap. Taamaappoq. Tassa Puju imaluunniit Hans Otto Jørgensen arsaarsinnaanermini sakkortuallaamik sakattisimasoq nalilerneqarpoq. I-69 hold 1-illi arsaq aqutaasumik tunioratereermassuk arsaanneq unitsikkallarlugu siggarnissaq pisariaqanngimmat, taamaattumik arsap aninnissaata tungaanut imaluunniit allaat peqquteqartumik uninnissaata tungaanut arsaanneq ingerlatiinnaqqaarallarpaat. Mumereernermi minutsit tallimat ingerlareersut I-69 hold 1 sisamaarlutik siuaqqasut, I-69 hold 2 marloraaqqasut. Ungasissuseq aalajangersimasoq ungasissuserisariaqarpaat arsamik aallartitseqalernerani. Mikkeli manna arsaq isertitseriaraluarpoq iluatsingajavillugulumi. Mikkel Mannarsi naammagittaalliungaatsiaraluarpoq. Suu. Ilaminiik naveerneqapallappoq. Suu, aamma pisariaqannginnami. Suu, aamma uisooriarnerup iluani allaat aalajangernerit pisartussaammata. Dommerit tallimanngormalli uku pingasuusut unamminerpassuarni aqutsisooreersut immaqa nangaasuugallartarsinnaassappata taanna tupinnanngilluinnarpoq. Mikkel Mannarsi aallarussivoq. Aammalu tunniuteriakkani iluatsinnagu. Tulleriit frustrereqqalaarpoq Mikkel Mannarsi immaqa tassa taakku. Mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik taanna pausertipallattariaqassavaa sungiusaasup ajortoqannginnerani. Aamma ikummartooqqagaangamik ingasappallaalaarsinnaasaramik taakkua ulorianarsinnaallutik. Thomas Geisler isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Thomas Geislerip isertitsineratigut I-69 hold 1 maannakkut tallimaraarpoq, hold 2-sut maannamut marloraaqqasut. Aamma malunnarami I-69 hold 2-sut målmandiusavissumik målimiittoqarnissamik amigaateqartut. Suu. Tigoraallattaalaartaraluarpoq Kai Henningsen. Kisianni teqeqquinoortut inulaartarpasikkamigit naqqatigoortut. Gabriel Eskildsen periarfissarsiorniartoq Thomas Geislerimit takornusersorluarneqarpoq. Taamaalillutillu I-69 hold 1-it sinaatungaaninngaanniit aallartitsereerlutik tunioraannartik nangissinnaanngorpaat. I-69 hold 2. Periarfissarsiorput. Qulaatigut Norsaq isertitsingajalluinnarluni. Christina Nielsen. Norsaq Poulsenip niaqua angiartilaanngualaaginnarlugu. Suu. Aatsaannguaq inorsilaarpaa. Attorneqarunaartoq. Holdeqatigiikkamik. Allaqatigiilaarput. Arsaq aaneqaqqaartussaammat nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarallarpoq. Tassa. I-69-ikkut målini pingasunik siuaqqapput, ulapputissaqanngikkallarput. I-69 hold et. Hold et, aap. Taakku arsaq eqqissillutik ingerlaarterusaarsinnaavaat, taava utaqqimaarnerullugu periarfissaq annerusut takkunnissaa. Kisianni aamma arsaartinnaveersaaqqissaartariaqarput. Taavalu utipallattarnissaq arsaarneqaraangamik. Massakkut Salik Iversenip arsaq unitsilluanngimmagu, taamaattumik sinaatungaaninngaanniit Aqqalunnguaq Jensen aallartitsereersoq maannakkut tunioraaneq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Tassuuna unammineq taamatut ingerlaannassappat unamminerit tulliuttut imaassapput. Nalunaaqutaq sisamaninngaanniit normu femminngorniunnermi unammisussat tassaassallutik. QSC Qaanaaminngaanneersoq aammalu I-69 hold to. Taava bronzennanniunnermi unammisuusussat tassaassallutik I-69 hold et aamma Nagdlunguup utoqqasaartai. Taavalu finalemi pissanganarsinnaalluartumi unammiumaarput Nagdlunguup hold et aamma to-i. Taamatut inissikkiartortoqalinnguatsiarpoq aamma malunnarpoq I-69 hold to-isa qasulernerat malunnarsiartortoq. Imminnut illersorniarnerulerput imatut arsamik siumut ingerlassaqattaarneri sivisuallaarneq ajorput, soorlu aajuna siumut tunniunneqaraluartoq toraarsivallaanngimmat. Taamatut toraarpallaarnagit tunniussat pisariaqanngitsumik nukersorfiusumik arpatsitsiffiusarput. Aamma takusinnaavarput uuma assip isigisatsinni takanna paarlatsissamaatit issiaffiisa aappaanni, aappaluartumik aaqqanngitsunik natermi nalasoq tassa Mikkel Mannersip fly kissassernermi orluarsinikuugami takanna passunneqarpoq. Tassa. Nippakkiartorput unammisut. Tassa aamma holdeqatigiinnermi pingaarutilerujussuaq imminnut sakkortuumik nilliaffigisaateqinani torernerulaamik imminnut oqaloqatigiinnissaq. Uku hold to-rtaasa imminnut massakkut persarillattaalaarput, nilliaffigiperluttarlutik pipput. Ole Karl Jensen isertitseraluarpoq, målit uniorlugit Salik Iversen maannakkut Markus Jensenimit naalligaanni taanna frisparkimik minnerpaamik naleqarpoq. Dommerip takoqqaalaarallarpaa arsaq sumut piumaarnersoq. Sekundit suli ingerlajuarsinnarput, tassa unamminermi tulliuttuni arsap unikaallannerit tamarmik nalunaaquttap unitsikkallarnerani kinguneqartaleqqittussaapput. Sukataartorujussuuvoq. Tassa aamma oqaluttuaqqissinnaarput. Ataasinngormat Naalakkersuisut nalunaaruteqarput kommunit assigiinngitsut peqataaffigisaannik aaqqissuussat pisinnaanngoqqittut. Taamaattumillu kattuffiit pissartanngorniutitsinissamut tamassa pilersaarusiorniarsaralutik ulapputileruttorput. Thomas Geisler uani unamminermi aappassaa isertitsimmat I-69 hold et maannamut arfinileraarpoq, hold to-usut maannamut marloraaginnaqqasut eqqartuleruttorlugu. Tassa kattuffiit assigiinngitsut timersuutini assigiinngitsuni pissartanngorniutitsinissanik pilersaarusiorlutik ulapputileruttorput. Taakku aamma annerusumik Radium timersornermi nalunaaqutaq tallimat qeqqa aallartittussami nassuiaateqarfigineqarumaarput. Kingullertut maanna ualinerani Nalunaarut kingulleq tunniunneqartoq tassaavoq suloqarnermi nuna tamakkerlugu pissartanngorniunneq poorskikkunni pissaaq. Tassa nalunaarummi illoqarfik sorliunersoq nalunaarutigineqanngikkaluartoq, kisianni kingusinnerusukkut tamanna erseqqinnerusumik nalunaarutigineqassajunnarsivoq. Team timeout, I-69 hold 2 piumasarivaa. Aamma allanngorujussuarnavianngillat, aamma anersaartartinneqalaarnissaq taamaallaat pineqarneruvoq. Aatsaannguaq takusinnaavarput uku nikorfasut illuatungaanniittoq Mikkili Mannarsi Fly I-69-ermiuni nikuikkaluarami tusiattupilerujussuanngorsimavoq. Suu. Ilimini aamma uterittortanut ilaagami iligiinnut uggornassaaq bronzennanniunnissaa eqqarsaatigalugu. Tassa immaqa aninngitsatsiarnermini taanna frustrationerisimassavaa. Malunnartumik kamaqqajaarpasilerami. Minutsit ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassivoq. Taamaasillutillu arsaattut aallarteqqissinnaanngorput. Minutsit arfinillit sekundit 40 amigaataapput. Tunuaniit sakanneqarmat frisparkimik tamanna kinguneqassaaq. Hans Otto Jørgensen. Kai Henningsenimut. Salik Iversen. Aqqaluaq ajunngivissumik isertitseriarpoq. Aamma suli miserrassinnaavaa isertillugulumi. Uani unamminermi isertitaasut I-69 hold 2 isertitaasut pingajuat. Juul Hansenimit isertinneqarpoq. Tassa Christine naqqatigut måleriarfigitikkaangami pikkoriffigisartorujussuuai, taakku malunnartorujussuuvoq sukkaffigigai, kisianni uku qulaatigoortut immaqa sanngiiffittut taasinnaapput. Aamma kisianni Aqqalu una Juul Hansen aamma sakkortungaatsiartumik qulaatigut måleriarpoq aatsaat. Kisianni toqqaannartumik nallersuiffigisinnaasaminnut arnanut. Suu. Unammeqataaleruni malugineqanngitsoornavianngilaq. Suu. Christina Nielsen. Arsaaffiup sinaatungaaninngaanniit I-69 hold 1 maannakkut arsamik aallartitsivoq, minutsit tallimat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. I-69 hold 2. Presserneqarlutik I-69 hold 1-iniit. Atti Frederiksen periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq isertinnaguli. Team timeout. I-69 hold 1-ertaasa piumasarigaat. Knud Fleischer allagartaq tunniummagu maannalu I-69 hold 1 aallartitsissanngorlutik pineranni minutsi ataaseq oqaloqatigiittoqalaassaaq. Team timeout, I-69 2. Tassa uku unammisut naammasseriarpata uninngammersortoqalaarumaarpoq. Unamminertulleq aallartittussaq nalunaaqutaq sisamanut aallartissaaq. Tassa taamatut akunneqartinneqangaatsiarnerani pissutaavoq inissinniunnermi unamminissat aallartinnginneranni arsartut qasuersaarfissaqalaarnissaat pisariaqarmat. I-69 hold 2 sisamanut unammeqqittussaavoq, tassa nalunaaqutap akunnera sinnilaarlugu taamaallaat qasuersaarfigisussaavaat. Suu. Immaqa suli kiagukkunnaarpiaratik tulliani piareersalissapput. Soorluuna aamma Qaanaarmiut tassani unamminissaat ilimanarsisoq. Attoraluaramiuk. Suu. Norsaq. Juul Hansen misiliillattaavoq. Attiparsaq unitsinnerliorlugu taamaalilluni qilaamut tutsimmagu. I-69 hold 2, Juul Hansen, arsaarneqarlutillu. Niklas Pedersen isertitseraluarpoq, Atti Frederiksen isertitseriarnissamut periarfissaqarluarpoq. Eqqissilluni isimmikkamiuk isertippaa. Atti Frederiksenip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Minutsit pingasut sinnilaannguarlugit amigaataasut, tassa paasinarsivoq unamminerit tulliuttut qanoq kikkut unammisoralugit piumaarnersut nalunaaqutaq sisamanut. QSC aamma I-69 hold 2 normu femminngorniutissapput. Taakku naammassippata Nagdlunguup utoqqasaartai aamma I-69 hold 1 bronzennanniutissapput. Atti Frederiksen. Aammalu isertillugu. Niklas Pedersen. Målini. Isertitsisoralugu. Tallimanik siuartillugit I-69 hold 1-it. Aajuna arriillisinnerani takuarput. Niklas Pedersenip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Saarmiallakkamiuk. Frisparkertippaa. Ilaatigut aalajangiinerit eqqumiilaartarput. Kisianni tassa naammagittaalliortoqangaanngilaq. Aap. Annerusumik. Aamma unammineq una naammassippat kikkut tajugaasuujumaarnersut nalunarunnaareerami. Apeqqutaaginnarluni kisitsisit qanoq ittut ikumasoralugit una unammineq naammassiumaarnersoq. Suu. Puju Søholm isertitsimmat I-69 hold 2 maanna sisamaraarpoq. Hold 1-ertaat maannamut arfineq-pingasoqartut. Ala kusanavissumik qaangeraariarluni isertitseriaraluarpoq Atti Frederiksen. Aqqalunnguaq Jensen isertitseriaraluarpoq siumut Norsaq Kortsenimut tunniuteriarneqartoq. Siulliuffigereerlugu periarfissarsiorput aammalumi iserpoq, kina isertitsisuusutut nalunaarneqassanerpoq. Immaqa Ole Karl Jensen. Minutsit kingulliit maani sisamaraartoqarpoq tallimat ila. Joo. I-69 1, qularuaartillugu isertitsisuuvoq nummer 20, Ole Karl Jensen. Tassa isertitsisuusoq. Aamma isertitseqqittoqarpoq aajuna. Niklas Pedersen. Pingajussaa isertitsivoq. Sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Sekundit 20 amigaataapput. Qaanaarmiunut uggornarsimassaaq una unammineq. Suu aammalu I-69 hold 1-imut unamminerminni ajugaalaaraluarnerup sapaginnera taanna aamma eqqaallattaanngitsuuvoq, eqqaallattaanassaaq. Suu. Tassalu unammineq naammassivoq, I-69 hold 1 quleraarluni ajugaavoq, I-69 hold to sisamaraartoq. Nalunaaqutaq sisamanut normu femminngorniunneq aallartileriarpat Ilulissat timersortarfianiit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.